Sekretáriu Estadu Floresta, Fernandino Vieira, akompaña mós husi Diretór Ezekutivu RAEB Timor-Leste, Mateus Soares Maia, reprezentante PAM Covalima, reprezentante administradór Postu Administrativu Maucatar, JICA, ZIGA-CF, kuarta-feira, loron 18 fulan Dezembru tinan ne'e, hamutuk ho komunidade lia-na'in suku Ogues, hala'o serimónia inaugurasaun regulamentu suku Ogues liuhusi serimónia kulturál Tarabandu. Rai-laran, oinsá ema ho ema bele respeitu malu, oinsá para ita bele kuidadu, no bele konserva ita-nia ai-laran sira, ita-nia balada fuik ne'ebé maka hanesan iha rai-laran. No mós oinsá ita bele valoriza ita-nia kultura ida-ne'e sai hanesan mós ita-nia identidade. Ita hakarak katak nasaun ida-ne'e mós tenke ser oinsá para ita bele promove ita-nia kultura, sai mós hanesan identidade nasionál ida. Hodi nune'e nasaun seluk sira mós bele respeitu ita nu'udar hanesan timorense. I husi parte kultura ida-ne'e, ne'e liga liu ba oinsá para atu bele valoriza ita-nia kultura liuhusi oinsá para atu fó protesaun no konservasaun ba ita-nia natureza, ita-nia floresta no ita-nia ambiente ne'ebé mak iha fatin ida-ne'e, liuliu iha suku ida-ne'e. Diretór RAEB Timor-Leste iha diskursu hateten, regulamentu ne'e la'ós atu asegura dezenvolvimentu ministériu ida, maibé regulamentu sei fó benefísiu ba povu sira, espesiál ba komunidade iha suku Ogues. Rekursu naturais ne'ebé potensiál iha suku ida-ne'e mak saida, hatene ona. I depois mai iha mapa uza rai futuru ne'e, primeiru sira atu haree rekursu naturais ne'ebé mak eziste iha suku Ogues ne'e, ninia funsaun, nia valór, no nia importánsia husi rekursu naturais ne'ebé mak iha. Diskute kle'an. Fasilitadór sira fasilita de'it, maibé sira rasik mak deside dehan funsaun ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Depois mai iha prátika atuál ba utiliza, ita-nia komunidade utiliza rekursu naturais ne'ebé mak iha. Depois mós mai iha oinsá mak mosu degradasaun. Tanba saida? Tanba prátika atuál ne'ebé iha. Pois degradasaun ne'e, entaun tenke iha ideia ruma para atu bandu. Bandu ne'ebé mak ohin temi ne'e tama iha. Ita espera katak komunidade sira bele kumpre regulamentu ne'ebé maka sira rasik estabelese iha sira-nia fatin. I no mós espera katak suku viziñu sira ne'ebé maka iha ona, suku viziñu sira bele haree lala'ok implementasaun regulamentu ne'ebé maka komunidade iha suku Ogues implementa i sira bele tuir ho di'ak atu nune'e bele asegura rekursu sira ne'ebé maka eziste iha suku Ogues, postu Maucatar. Inaugurasaun ba lei Tarabandu ida ohin, hanesan autoridade komunitária, ami garantia atu implementa regulamentu ida-ne'e tanba regulamentu ida-ne'e relevante tebes ho situasaun ohin loron iha komunidade suku Ogues nian. Ha'u hanoin kestaun benefisiáriu ne'e ita realmente ne'e fó benefisiáriu tanba ita atu hanoin ona atu halo jestaun ba rekursu sira ne'ebé hanesan ohin temi, liuliu rekursu rai, rekursu naturais sira, no mós iha buat seluk ne'ebé ohin ita ko'alia kona-ba jestaun animál, no mós kona-ba norma sosiál sira. Enkuantu implementasaun regulamentu suku sei garantia no sustentabilidade ba futuru, tanba governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Peskas, Pekuária no Floresta, Diresaun Floresta sei servisu hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu, NGO, autoridade lokál sira iha suku laran, hodi haree ba implementasaun programa refere.